ndi chisomo, ndi chisomo, ndikudziwa ndi chisomo chake. Ndi chisomo, ndi chisomo, ndikudziwa ndi chisomo chake. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu, believer, lero pa 29 August 2025, utumiki wa mzimayi. Loleni kuti tiombe nkota wiki ino ponena kuti kukhuta ndi chisomo. Believer, tikunena kuti kukhuta kudya ndi kukhuta ndi chisomo. Tikuwerenga buku la Lute chapter number 2 and verse number 13 and 14. Mawu amamba anena kuti Lute akunkha munda wa Boaz. Verse number 13. Zoti naiwerenga kale kumatayambira pamenepa. Verse number 13. Nati iye, mwandikomera mtima mbuye wanga, popeza mwandisangalatsa, popezanso mwanena chokondweretsa mtima wa mdzakazi wanu. Ndingakhale ine sindine ngati mmodzi mwa adzakazi anu. Ndipo pa nthawi yakudya Bowazi adanena naye, sendera kuno, nudyeko mkate, nusunse nthongo yako mvinyu wosasayo. Nakhala iye mbali mwa ochekawo, ndipo anatambasulira dzanja kuninga tirigu okazinga. Nadya iye, nakhuta, nasiyapo. Wow. Tipemphere. Atate mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, tikukulemekezani, tikukutamandani, kukupasani ulemu. Inu ndi Mulungu, endi kulibe wina ofanana nanu, sadzapezeka ngati inu na malenga. Mutilankhule, mutiphunzitse, mutichenjeze, mutidzodzole, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Muli bwanji Lilongwe, muli bwanji Lilongwe. Omvera, kumwamba Mulungu atikomera mtima. Tafika dzulo mu mzinda wa Lilongwe cha malaundi 3. Tupembedza Mulungu wabwino kwambiri amene anatikweza pa nthenga zake mpakana kufika mu mzinda wa Lilongwe, capital city ya dziko la Malawi. Tauyamba msonkhano dzulo paponda mali. Inu amene mukubwera, chifukwa anthu ena kumasochera, akafika pansika pajanena kuti kodi kuchechi kwa Abusa Chale ndikuti. Oh, haleluya. Mukabwera mufunse kuti kwa Abusa Kachikumu, pa trading paponda mali paja, kwa Abusa Kachikumu, kapena kuti kodi msonkhano uli kuti kumpingo apatinasi, msonkhano uli kuti ndi adza kulozerani, ndi pafupi ndi nsika. Mukamayang'ana chakubunda kumanzere kwanuku, mpamene pali malo a msonkhano. Pali anthu ambiri osati mungasocherenso, matenti, zoimba, makafika paponda mali. Pamene mukuyang'ana chakumadzulo, kukhale kumanzere kwanu, ndi mufunse Abusa Akachikumu, ndikuti mwapeza. Kapena kuti ku church ya Patinazi, ndikuti mutipeza. Tili kumeneko. Ena kuvutika bwanja tabusa. Mukafunsa munthu ogulitsa donors. Foni alibe ya WhatsApp. Kuti kodi church ya Abusa Chale kuti achala kuti iye munthu ogulitsa freezes. Sakwadziwa Chale. Amene akwadziwa Chale amene ali ndi chani? Ali ndi phone. I believe mwandimvetsa. Lilongwe, tisonkhane limodzi timpembedze Mulungu, timkweze Jehova. Haleluya. Lero tikunena kuti kukhuta ndi chisomo.
Ndisanapitirize tingokumbutsana kuti wiki iyi tidali ndi dziti kunalinji msabatayi. Omvera, Mulungu mu sabata imene walankhula ende wavumbulusa zinsinsi zingapo. Mandeli tinaona ife kuona mtima. Timanena kuti Lute analioona mtima. Anapita kwa apongozi ake kukawatsazika kuti akufuna apite kuminda kukakunkha tirigu. Endi atavomerezedwa adatengadi lichero lake, kutenga dengo lake, ulendo opita kuminda kukatani, kukasakasaka chakudya. Ndeti manena kuti ambiri ali osaona mtima. Endi amachita mautambwali maukhuluku. Amatsazika kuti akupita kapanga zinthu zina, koma amakapangaso zinthu zina. Koma Luth adatsazika kuti akupita kumunda, adapita ndi kumundako. Chikusowa chimene chimwe azimayi opemphera, ichi chinchosowa kwa ana Mulungu. Tidzichita maona mtima. Mukamanena kuti mukupita kumaliro, kudzikhala ndi kumaliroko. Ena mwa aphunzitsi amuna andupita kumaliro, ndiopita akaona matenda kuchipatala. Simukupita kuchipatala, koma mukupita kuzibwenzi. Ena mwa aphunzitsi akazanu ayi kuli meeting kuntchito, ndibwera mochedwa lero kuli meeting, tidziweruka meeting imene chama past 11. Zona abwana wa meeting ayiyambiranje nthawi yochedwa choncho 11 oloko ya usiku. Pali kuona mtima apa. Chilungamo chilipo. Kuli atambwali ambiri kudziko kuno. Atambwali. Lute akutiphunzitsa kuti ife tikhale oona mtima machitidwe athu a zinthu. Tikhale oona mtima. Tikamatsazika tikupita ku business, tidzipitadi ku business. Tikamati tikupita kumunda, tidzipitadi kumunda. Tikamati tikupita ku ntchito, tidzipitadi ku ntchitoko. Tikamapempha ndalama, kuti ndalama yemu ndipatsa munanga, ndifuna ndikagule chakuti, udzikaguladi chimenecho. Koma ena amakapemphera zina, kukapanga zina. Nyumba muno mbale mulibe, nyumba muno mapoto mulibe, mundipaseko ndalama ndikagule mapoto alipo. Kungopasira ndalama icha kupanga zache kudzatenga mapoto akale acha ndagulatu awa chinyengo. Tikhale oona mtima machitidwe. Kunalinji msabatayi, ende lachiwiri ife tinaona bwana wabwino opemphera, bwana opa Jehova. Haleluya. Ndeti naona mene ankakhalira ndi antchito wake. Wadalitsa antchito. Padali ubale. Kufikirika. Bwana opa Mulungu kufikirika. Eti mpaka nakwadalitsa antchito chagwira ntchito koma kwadalitsa kuti Mulungu akhale nanu. Mulungu akutsogolereni pamene mukukolola, wina asavulale, mavu asakulumeni, njoka zisakulumeni. Ndi chimene Bowazi amachita kuwapempherera antchito. Bwana opemphera amapempherera antchito ake. Bwana opemphera amayanjana ndi antchito. Bwana opemphera amakhala cross ndi antchito ake. Koma dzabwana zoyipa zimarenga antchito ngati akapo. Dzimabwana zoyipa zimarenga antchito ngati akapo. Mumona bwanji Bowazi? Ndeti manena kuti ngati pa nyumba panu muli wantchito ndinu bwana, kaya wantchito wanu ngogulisa madonasi ndi kuti bwana ake ndinuyo, mukhale bwana wabwino. Kama magulisa freezers, mudalemba ana anzanu kuti adzogulisa freezers, mukhale bwana wabwino. Kaya ndinu muli ni mbuzi, wina wache amaweta mbuzi zanu mwana wapo, mukhale bwana wabwino. Odziwanso kwalipira malipiro anthu antchito anu. Bwana wabwino ochezeka, bwana wabwino. Ana Mulungu tamverani, madaliso anu ali pamene mukukhala bwino ndi antchito anu. Wantchito akamakupempherera
umadalitsika. Ndipo ndimafuna ndinechi nditsindike, mukakhala ndikuti mnyumba mwanu muli ndi wantchito ndi muyuda, wantchito opemphera amene mukukhala naye bwino kwambiri, amapemphereranso zinthu zanu, amapempherera mabizinesi anu. Koma kuti wantchito adzipempherera bizinesi anu ndi kuti muli naye bwino, mukhala naye bwino, akumva kukoma pamudzipo, akumva kukoma pa kampanipo. Koma ngati mudzinkomponda kumpondereza osamuonesera chikondi, tamverani, mutemberereka naye. Ndimati ndilize kwerere kugwada kwa munthu wa ntchito kupempherera kampani ya bwana ake, kampani mayenda bwino. Abwana mukhale bwana wa bwino. Eti bwana daily kumangobwera kumangokalipira antchito, kumangolalatira antchito, kumangotukwana antchito. Eti mtendere kusowa. Munthu amene kuntukwana yetu size ya gogo wake ali pa gedi inde, koma si size yanu, ndi size ya gogo wanu, ena ndi size ya mayanu. Ngakhale mudalemba kuti adzikuchapirani, ndi size ya mayanu, mukhale nawo bwino. Dzimabwana zoyipa zimazunza ntchito, dzimabwana zoyipa zimasokoneza, dzimabwana zoyipa zimatsiriza momvesa chisoni. Eti mzimayi wantundu wanje uchita kutukwana chimuna chokhachokho, kutukwana ntchito, mtukwaneni munthu ni mzimayi wantundu wanje amene. Mabwana Mulungu achita kukuvomerezani kuti mukhaleko ndi kakhobiri kuti mudzitha kuwalemba ena dzikuthandizani ntchito. Koma musafike pa chimtima choyipa ngati fisi, chifukwa ena mitima yanu njoyipa kwambiri ngati njoka. Kumakhala bwino ndi anthu, inu ma general manager, ma directors, kumakhala bwino ndi anthu, akapitawo, kumakhala bwino ndi anthu, kumacheza nawo antchito. Ndeti manena kuti mutati mwadwala, munthu amene amakhala bwino ndi antchito wake, antchito aja atakhoza kupangira fasting. Ambuye abwana mwakomere mtima, abwana achire, akapita amene wa kampani ifa, nange fiti gwira kuti ntchito. Ndi kuti ukukhala nawo bwino antchito, koma ukamawazunza manena kuti angofa, mwina akazawo akadzatsogolera zidzayenda bwino, mwina mwana wawo akatsogolera zidzayenda bwino. Nimafanira ndinu abwana kuti ku antchito wanu amathokoza mwana wanu, kuti atakhala kuti mwana wanu ndamene akuyendetsa kampani, akuyendetsa chumachi, antchito amanena kuti akhoza khala pa mtendere. Ndipo ngati antchito kuganiza choncho, moyo wanu uli pa chiopsezo, moyo wanu uli pa chiopsezo. Anytime uzima moyo, mudzikhala bwino ndi antchito, bwana opemphera. Bwana uyu amandidalitsa kwambiri. Iti kwapeza ntchito akwadalitsa. Ndi munaona bwanji nawonso antchito akwadalitsa kuti ambuye akhale nanu bwana, ambuye akusamalireni bwana. Ni njira ina antchito kuti ambuye akulemeretseni beni bwana, ambuye akupaseni beni zochuluka bwana, ambuye akukomeni beni mtima bwana. Idzidzi zimakhala chonchi ngati ukukhala bwino ndi anthu, ukukhala bwino ndi antchito. Kunali nchi nsabatayi lachitatu tinaona ife kudzipereka. Lute sadachite kuuzidwa kuti pita ukasake chakudya, anachita chodzipereka, adanyamuka ekha mwaufulu. Ndeti manena kuti ukamanyamuka wekha, ukamaigwira wekha ntchito opanda wina kukuumiriza, umayichita mwamtendere. Kukusoweka mu mpingo lero anthu odzipereka kuti ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo. Dziperekeni ana Mulungu, ende musamadikirire kuti mudzichita kuuzidwa kuti muchite kanthu. Dziperekeni ku ntchito ya Mulungu, dziperekeni pamaso pa Mulungu, dziperekeni. Muli ndi udindo kutchalichi wanu, muli ndi udindo ku ntchito, mudzidzipereka. Pena pake mwina sipakuoneka bwino, dziperekeni. Kutenga chikolopa ndi kukolopa paere, mwina dzinyalala, osati kuti bwana akuzani tolatolani, koma dziperekeni ku ntchitoko. Eni promotion ili pamene ukudzipereka ku ntchito. Kudzipereka, dziperekeni. Kukasaka chakudya cha Naomi siudadaita kumpempha ya, adachita kudzipereka yekha. Mudzipereke kwa Naomi wanu,
Dziperekeni kwa Naomi wanu, asagone njala Naomi wanu. Osati mudikire kupemphedwa, Naomi sapempha. Ndibwereze Naomi opemphera. Naomi amene ali mu Yuda sadza kupemphani kanthu. Ukungosweka kudzipereka basi. Ndigwire chani? Kodi ndingokhala? Kapena nditakataka. Ndeti namone ife kuti adali mzimayi otakataka. Mzimayi ojijirika, mzimayi ogwira ntchito. Ndi utumiki umenewo. Osamangokhala tambasale. Mzimayi adzidzipereka ku ntchito. Believer adzidzipereka ku ntchito. Kukangalika pa kuigwira ntchito ya Yahweh modzipereka. Onga Ruth adadzipereka kukasaka chakudya. Dziperekeni kusaka chakudya cha Naomi wanu. Dziperekeni kuthandiza. Dziperekeni kuitukula ntchito ya Mulungu. Dziperekeni ku madata. Dziperekeni ku mipando ya church. Dziperekeni pa kugula cement. Dziperekeni ku transportation. Dziperekeni ku ntchito ya Yahweh. Dziperekeni. Dzuloli timaona ife mbiri ya bwino. Kunalinji msabatayi mbiri ya bwino njofunika kuposa chuma cha mbiri. Kukomera mtima anzako kumaposa silver ndi golide. Ana Mulungu toseka kukhala ife okomera mtima anthu ena, othandiza anthu ena. Endi mudziwe ichi, mukamathandiza anthu ena olo musachite kuliza khwerere, dziko limaona, Mulungu amaona, anthu amaona. Ndi chimene chimapangisa kuumba mbiri. Dzona tinachita kutsindika kuna kuti mbiri yabwino njofunika. Endi Boazi akumfotokozera Rute, chifukwa Rute adadabwa. Kodi mundichitira zimene zichifukwa chani? Ndiye Boazi anakuti ndidamva za mbiri yako, ndidamva zoti udasiya kwanu nkutsata mpongo zako Naomi, kunsamalira Naomi, wadyesa Naomi, umajijilika pa Naomi. Ndamva zimenezi, nchifukwa chache ndakupatsa kuti uli ndi udindo ngakhale okumwa madzi apo mpano. Usapite kuminda ina kukasaka chakudya koma udzibwera momuno. Anyamatawa ndalamulira kuti akupase zinthu. Haleluya. Zidachitika chimene chifukwa cha mbiri. Muli ndi mbiri yanji? Believer muli ndi mbiri yanji? Mwana Mulungu mbiri yanu njotani? Mbiri yanu njotani? Muli ndi mbiri yanji? Mumatchuka ndi chani? Anthu amakudziwani ndi chani? Ena kudziko kuno amadziwika ndi ufiti. Mfiti dzirombo dzanthu dzongo mphathu. Ena komali ndi mbiri yolekaleka akazi. Believer imenenso ndi mbiri. Bwanja ti mkazi amene ali naye mwa namba 13 imeneyo ndi mbiri. Bwanja ti mkazi wa namba 14 amene and amangu asiya akazi osadiso mwachifukwa ya kungwasiya basi. Akangotha kumvula ansiya katenga wina. Kuti zilipo zinthu zimenezo za mbiri yoyipa zongopereka zimimba kwa ana aini yake. Zinthu zoyipa zongoleka muna uyo mamuna uyu antamangise kubera mamuna uyu antamangise. Believer imene ndi mbiri. Muli ndi mbiri yanji? Kunali nchi msabatayi. Ndimafuna ndilize khwerere. Mbiri imakupangitsa kuti ulandiridwe. Mbiri. Endi ukangofika mmudzi ngati uli ndi mbiri yoyipa amachita kulengeza abale, samalani nkhuku zanu, samalani nkhuku zanu. Kwafika chirombo, mbuzi mugone nazo m'manyumba, mwana wa uja uchafika. Mbiri. Samalani lokani m'manyumba, kwafika chirombo mmudzi muno. Mbiri. Muli ndi mbiri yanji? Wina ramakanida ukwati bwanja mbiri yanu tumene taimvera ife. Hayi ndenzo timanena kuti mzimayi akwatidwe ndi mbiri. Anthu amachita kukufotokoza, kukubrowser, kukupanga download. Wina akati ndikufuna mkazi wa ukwati, mauti ndikufuna mkazi wa ukwati, ndi amatsindika na kuti ndikufuna mkazi wa bwino, ngakhale iyeyo si wa bwino. Amati ndikufuna mkazi wa bwino. Ndi amene kumuzayo amayamba kupanga download mkazi wa bwino alipati.
azimayi amakhala kwadziwa palaini ponsepo olo mudzi monsemo, koma chifukwa chakuti wedi yabwera kuti mkazi wabwino nde amapanga download nje amabwera onse aja. Ina amene mmachita sechi malaptop mu ka mafoni kungulemba kuti mbiri yabwino zimabwera zambiri nde munthu iniyo ndinu mboni motafunsa kuti musakesake mkazi wabwino wina wacha kufuna mkazi mutu mwano mumbwera zimayi angapo akhoza khala 10 nde ena jira uyu iyayi koma uyu ndikuti mutu umapanga download believe mutu ungoposa computer. Haleluya. Tikhale nazo mbiri zabwino. Ndilizekhelere kwa inu ma MP kuti munthu akuvotere ndi mbiri zabwino. A president paliba kampeni ito believe kudzewulanga la Malawi kuli chimpwirikiti ena kamapita uku ena kupita uku ife dali kumpoto ena limbali ena kumangomva ku rio uku rio kuli chimpwirikiti cha kampeni. Ndinene ndi inu makansala ma MP a president dzimatengera mbiri yanu njotani mumakhala bwanji ndi anthu a MP kudera lanu muli ndi mbiri yanji mukangowina pomwepo ulendo kakhala kulilongo simumapezeka mbiri chitukuko simupanga mbiri lonjeza koma osachita mbiri zimenezi anthu amadzipanga download pa day yovota makadzamva wina kuti awina mbiri yake ntchito zake. Muli ndi mbiri zanja nduna, muli ndi mbiri zanja president, mbiri yanu njotani MP, mbiri yanu njotani atsogoleri, mbiri yanu njotani ana mulungu, mbiri yanu njotani azibusa, muli ndi mbiri yanji ma intercessor, muli ndi mbiri yanji ana mulungu, mbiri yanu njotani. Lero ndiloleni kuti tiombe nkora 10 minutes atsalayi pamutu onena kuti kukhuta ndi chisomo. Mwana mulungu anthu kudziko kuno akudya kamafunso nkumati kukhuta kukhuta ndi chisomo. Kathayi kankochepa ndifuna tanthauzire liwu loti chisomo njani. In short ndikulandira zinthu zosakuyenera. Mau oti chisomo amatanthauza kulandira zinthu zosatiyenera. Wina adalemba akwena khala Paulo ku Efeso chapter number 2 verse number 8 Bible nakuti pakuti muli opulumutsidwa ndi chisomo chakuchita mwachikhulupiriro ndipo ichi nchosochokera kwa inu chili mphatso ya Mulungu. Nchosochokera ku ntchito verse 9 chosochokera ku ntchito kuti asadzitamandire munthu aliyense. Haleluya. Haleluya. Chisomo njani? Mwana Mulungu ndikulandira zinthu zosakuyenera. Chimenecho ndi chisomo. Kulandira chinthu chimene chili chosakuyenera. Tikamana kuti ndife opulumutsidwa mwa chisomo ndikuti talandira chinthu chosatiyenera according nimene moyo wathu tayendera ku dziko. Bifa inuyo ndi ine lero ngati tapulumutsidwa ndi chisomo and si ntchito zathu sikujijirika kwathu kuti Ambuye Yesu atipulumutse, koma ndife opulumutsidwa mwa chisomo ndikuti talandira zinthu zosatiyenera according ndi zimene ife tidachita dzana tidayenera kuti tionongedwe, koma ngati tilibe ndi moyo ndi chisomo. Mwina chitsanzo cha nsanga ndi ichi tingoyerekeza makamaka inu azibambo amene muli kunja kwa dziko kuno mwasi yako nzimayi ndi mumve kuti kunyumba kwanu kudabwera wakuba ndi wakubayo atabwera abakatundu ense adalipo azibambo okwanira 3 na atabakatundu onse akazanunso agwiririra ndi mwamwayi othamangisawa anthu awiriwa apita koma mmodzi
angwira anjata moti pano ali kwa mfumu mukudikidwa ndinuyo mubwere katundu yense amene munkatumiza wakujonuja mbava waba pomwepo mtima wanu ukhala mmwamba. Ndi chitsanzo chabetu munyamuka ku South Africa mwina mukwera ndege ndithamange ndikampeze wakubaya tifate kambeza chisomo mwafika pa Kamuzu International Airport pakana uyo galimoto yakutenga ni mpakana kwa afumu kapena ku court anthu bwanja ti abwera mwini mkazi abwera ndifuna mumveza chisomo iniyo kungofika bonera kuti mbava amene andibera zinthu zanga ndutatandushi ndemukauza koti kaya mafumu kuti okay chabwino mundolole bwanji kuti mbale ndi nkenaye ku nyumba anthu achasazimvesa re munthu agwirira akazanu amuna onse atatu akazanu athana nawo nthawi imodzi ndi mwamwayi mmodzi yotangwira tanjara uyu ali apa timadikira inu tipereke chigamu ndi inu amene akazanu agonedwa inu katundu abedwa onse munena kuti ayi ndinkenaye ku nyumba kaye ndi apolisi akupasani aboma tapita naye inu kufika ku nyumba kuja mukumuza makazi wanu amene achida chipongwe tatenga madzi kaike ku bafu kaika madzi kuja kumuza wakubapita kwa sambe kena kumukuza anathamangisani nkhuku yabwino kuthamangisa chitamba chakuti tachiphika nitachochani chapya inuyo ndi mbava nonse nyumba ende mutafika nyumbamo mbava kumpasa mpando ja wanda khotagoni wa ulemerero umene uli wanu mpando wa bamboja inu kumakhala panjerwa kapena pamwala koma mbavayo ndikuyipasa ikhale pa mpando ndikudya nayo nkhuku kena kwatha kudya mukuyuza mbava kuti kodi kwanu nkuti kwathu ine nimakhala boma la Phalombe kuchoka kulilogwe kunofika Phalombe bwa umene kuzakhala 60,000 ndini malandi ndingumuza wina ndisintha apa chisomo ndikusintha malandi aja ndikumpasa 60,000 nyamuka mbale upite mwamtendere ambuya kutsogolere osanchitira china chilichonse. Meaning ya chisomo mu invest pamenepa chimenecho ndiye chisomo kulandira chosakuyenera. Believer mu message mbava iyi imene idagonana ndi mkazi wa mwini ali kunja kwa dziko chomwenereza atangofika mwini mkazi ndi mapama mateche maboots anthu ndi leka iunga ndibere nzako ndili kumagobo ndikuvutika uku ndibere katundu waka mundi vantu ndileka muda kunkanyanga pakosa anthu amupa kutizimula pomwepo ndikoza kuti mumange amene zaka 24 mumange zaka 24 amene ajaji kumati ayi timagamula kuchokera mabuku osati maganizo mwanu koma kunena kuti tintenge pano tinkena ku nyumba ndi chisomocho. Kunena kuti mpikireni chakudya aje ndi chisomo. Kunena kuti akasambe madzi ndi chisomo. Kumpasa mpando wanda kuta khale ndi chisomo. Kumpasa transport ndi chisomo. Zosamuyenera munthu wakuda izi. Believer tili madzikaya tikamana kuti tapulumuka mwa chisomo inu ndi ine ndife zimbava inu ndi ine tonse tapangapo zigololo. Believer usanditsutse inuyo mwana mapo ineso ndanama musanditsutse mwana Mulungu mwachita nyasa waswa Mulungu kuti chimene chidali chotiyenera ndikubwera Ambuye Yesu yo kunguti khapa kuti tidzimula kuti tenga kuti ponya moto. Koma Yesu anati bwa achimwa chale achimwa chabwino ndipatseni nkene ku nyumba ndipatseni basi kufika msambitseni kuti akubelieve ndife osambitsidwa ndi mwazi ndi chisomo kana kunkumanena kuti tathamangisani tambala moti tikamafika nyumba za ana Mulungu nkumadya nkhuku anthu nkumatiphikira tikamati tikupita kulilumbe tikupita ku South Africa nkumala wa nyumba nkumadya za pamwamba kwa mbiri. Believer ndi chisomo nzosamuyenera mbava ndinenso ndi ino muli ndi karundu muli ndi dzimipando muli ndzakudya muli ndzambimbi nzosakuyenerani zimenezo ndi chisomo. Mbava chomwe inenesa ndikumenyedwa mbava chomwe inenesa ndikuyikidwa mkaidi mene mudabera moja ndinonera kukhala moyo mene mwapangira zigololo ndinonera kukhala pabanja mene mwachimwira ndinonera inuyo kuti mukhale ndi galimoto inuyo ndinu oyenera kukhala ndi galimoto simudachimwemwe simudanameno simudakhumudwisa anthu ena ino
zimene mudachita musadandziwe Yesu mudayenerabe kukhala ndi moyo ndi lero. Waye muli ndi moyo lerobe? Chisomo, kulandira zosatenera. Nthawi sili mbali yathu. Bilifa tamvera. Tukamba zoti kukhuta mchisomo. Ruth ali pa tebulo limodzi ndi bwana Boaz. Wachona chisomocho. Poyamba ife tinaona adampangalirizi koza anyamata chonde mumpase mpata dzimwe anawo madzi. Asamachite kasasaka madzi muli nawo. Ndikumusa kuti Lute udzimwa ndi anyamatawa. Lute udzilondalonda anyamata ochekawa. Mukuchona chisomocho. Kenako Bible ndakuti adakhala pansi Boaz ali kudya munthu wamkulu ndi adamuyitanitsa Lute tabwera. Lute tabwera. Ndi Lute njadabwera adayandikira. Ndikumuza kuti tate maso mmenemu tansunsanso mmenemu kutathaza kuti Boaz ndi Lute adadya pa gome limodzi. Wow. Mukudziwa Lute ndi Moabu wa mitundu. Masiku amenewo zidali zosavomerezeka kuti wa mitundu kudya limodzi ni Muyuda. Olokapu mwerenga Yohana chapter number 4. Mkazi wa ku Samaria kukana. Ino ndinu Muyuda, ife Samaria sizimatheka kumwerana. Kapu imodzi nzosatheka monga mwa miyambo. And tsiku iyi ndi Muyuda versus Moabu pa tebulo. Akumuza kuti tansunsanso mmenemu. Tansunsa. Ndiye kuti Boaz amasunsa mmenemu. Ruth kunsunsa mmenemu. Biliva kalekale Lute madya choncho. Idzi dzoti alese mbali yake nzapo mpano chifukwa cha maphunziro iyayi mupasana matenda. Kali timasunsa tonse mbali imodzi ine ndakula ndi choncho. Terereje yokhala mbali imodzi phwi. Kandi nyemba mbali imodzi phwi. Aliyense kumtema mbamu yake ndikumalowesa mbali yake ndikumatenga mmene muja ndiwo nkumalowesa nkamwa. Nkumadya ndithu mmene mu madala kudya mbali iyo. Kandi alendo tonse mbali ya ndiwo imodzi mbali ya nsima imodzi. Sindikudziwa nkukulosa wakaineka. Koma kale timadya choncho yapa bwalo kunsunsa limodzi kudya limodzi. Ndi Boaz ndi Lute. Bilifa Lute wapeza chisomo akudya ndi bwana, akudya ni munthu wamkulu, akudya ni munthu olemekezeka. Then mafuna muione kuti tebulo ya Boaz si tebulo ya anyamata ocheka. Pa tebulo pa Boaz padali mitundu ya zakudya. Pa tebulo ya Boaz padali madrinki pa mwamba. Pa tebulo ya Boaz padali ndiwo za pa mwamba. Padali nsuzi wochita kukhota. Na Ruthi ali pa tebulo ndi bwana Boaz. Ruthi akutafunira, akumezera, akudalisika ndi Boaz. Pali madyedwe ndi Boaz, akusangala ndi Boaz. Haleluya. Chisomo. Wa mitundu ali pa tebulo ndi Muyuda. Chisomo. Wa mitundu akunsunsa limodzi, akudya limodzi. Chisomo. And the Bible says akuti adadya. Ruth adadya mpaka na adakura. Adadya ndipo adakura. Believer, mudzwaina amadya koma samakura. Samakura. Mudzwa imene mabakso sakura. Number 1, kuchepa kwa chakudya. Chakudya chikachepa sumakura. Number 2, ena amadya koma sakura mapikidwe. Chakudya chikapanda kupikidwa bwino ukhoza kudya mbamu imodzi kutima kuchabiku nkuchisiya nkusamba manja. So kuti wakura koma chakudya chose chidapikidwe bwino. Bilifa tine modzika. Now, munthu akakura chimachitika nchani? Akakura daire kumadya nkumakura chingachitika nchani? Thupi imasinta, nkhope imasinta, olo matenda. Bilifa ninakambapo za chakudya za pamwamba zakasintha. Pali zakudya zoyenera kudya, ndi pali zakudya zina zodwalitsa zikapanda kupya ndikuti sukura zotsala zacho dzingonda. Adapeza chisomo Lute. Pa tebulo ya Boaz padali zakudya zonse chimene chisomo. Ndikuti akulandira zinthu zosamuyenera chifukwa ndi wa mitundu. Kulandira zinthu zosakuyenera. Ruth mimba yakura, kukura nchisomo. Ndimafanene ndi ino. Mumadya nyumba mwanu kukura ndi chisomo chimenecho.
ndikuti muli ndi zinthu zosakuyenerani. Masiku tinawano nganjalanjala, koma ngati mnyumba mwanu mukudya, ana anu akudya, muli pa ntchito yabwino, kandi ndinu mtumiki wa Mulungu, kandi ndinu intercessor, chimenechi ndi chisomo. Ndikuti mwalandira zinthu zosakuyenerani. Chimenecho ndi chisomo chochokera kwa Yawe. Muli mgalimoto ndi chisomo. Mundimva kaya? Muli ndi antchito pa nyumba panu ndi chisomo. Ndinu mtumiki wa Mulungu ndi chisomo. Muli mkarundo ndi chisomo. Muli babanja ndi chisomo. Zosakuyenerani Jehova ngukupasani kukukomerani mtima. Ruth ali pa tebulo ndi abwana Boaz. Mtsikana yakudabwa mondikomera mtima chonchi bwanji. Mtsikana akudabwa mpaka nakudzayamika ndithokoze. Mwandisangalatsa. Ngakhale sindine gulu lya adzakazi anu, koma zimene mukundichitira mwandisangalatsa. Akumwetulira Ruthi, mwandisangalatsa bosi, mwandisangalatsa bwana. Muganiza madyedero ankadya bwanji. Mtsikana Ruth ndi abwana Boaz. Boaz akamansunsa ndikulowesa mkamwa mwake. Ruth kunsunsa kulowesa mkamwa mwake. Akamayang'anizana, mukiganiza bwanji awiriwiri pa tebo, Muyuda ndi wa mitundu, kudya nkukura ndi chisomo. Ana Mulungu, tipezanenso bwanji sabata ya mawa Monday. Ene tidzatumikira ndili m'Bangula ku Nsanje. Chifukwa pano tikumaliza Sunday ndikubwereranso ku Nsanje. Ndinako kutsimikizika mtima kuti tadalitsika komanso talimbikitsika kwambiri mu wiki imeneyi. Tiyeni tonse amene tili kulilongwe, sons and daughters, inu amene muli pamkati wa moyo, magulupu onse tili paponda mali. Mukangofika funsani abusa akachikumu, kena kwakusonyezani anthu kuti ndi apo pitani pa church, ndipo tikaonana pamenepo maso ndi maso, papapa. Palitu atumiki ambiri, tilipo around 10 kuli atumiki ambiri. Akukhala kumeneko, ajasali kumeneko, atetsala kumeneko. Onse mumawadziwa pa internet ajali konko, komanso ena amene sali apa internet ali kumeneko. Bwerani tidzadalitsike limodzi kuli minofu. Atate m'dzina la Yesu. Zikomo chifukwa cha wiki yabwino. Tikuyamikani fa mwatilankhula, mwatiphunzitsa. Ndikupemphera Ambuye mwana wanu uyu chisomo chimpezekere. Adye komanso akhute chisomo chimpezekere. Apezenso banja chisomo chimpezekere. Apeze ntchito chisomo chimuyendere. Achiritsidwe matenda ake. Chitani zimene zipolemekedza dzina lanu. Mwa Yesu Khristu mfumu tapemphera. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.